bagurira mari muisiko kamenyiro bamanyetenga mbagwata sobora kini hande batabire ngagenda asegete menyororo nonda nyara kuri mirimo yane ya ase okomenyuko ase nsemo na bwate omuntu olenga nsemo abagoletie bakamwenchera oyo bakamwenchera akagenda kutia nencherende katikati ya enchere kabo na moina noyonde oyino echiranira noyene chirani agolete kuru moturogoro agolete moturogoro aliye omuntu oyinya saka musisenia nonyochete komenya agaliye akagolega tumsifu Yesu Kristo akagolega tugeke akagolega ekera golega ali ege ntoma akorete nekega bakaroni bali achire kejerokeje bakatebaiga maze egaliega korratore na kyapa akonyetiga ege ntoma akorete tomone number 1 bakagenda bakamana kuchaka kulema chingoro bakalema bakarosi chingoro enchere gutira bakarosi bitokomera ebitokomera gutira inga yani galenge gocha kere tamo chirogoro ebitokomera bitoke egerete nyarabo yatira uchunguru abantu abana bayo bari kosi nababe ababe number 2 asoro bagoro liwapo oyo olenya semeye akaibuka akana kutumuro bago akana kurutuoma ekena uti akinire akana ukeusa gochia no yonde no yekumo ina akumbe na anine angenda amwamu jealousy nera akana ugetuoma korwa bigacha bikagwata na iga tumsifu Yesu Kristo egalielete moroje egalielete tegoeta bono umuntu yakachikotema kunyetia akanyora kware gali yaye ekwarwa era basukuru erangi kae tori ndi musinyana na modena na ki tigenda amwamu uriyelia modena tigenda amwamu tigenda amwamu niki kia garata bakasukie nchere bakarete binaburi bikaira na kochia kenda kochia kenda amwamu bono oyigenda akorete agateba yawo egento gukora egaje yana tikwemukira ina Yesu kuru gete bono bakayesu kuru erebuna ochimwecho muri moino kose tena jambili mwina aria Yesu kuru yani kuru no yarengana ere yarengango ekera chikuka yani akuwega asi ogendo gachenga yeyo aria asanga muri daraja mbili mwina aria omana kuchanga no kogoro kulijaga pigi kama kwa mora hapo itukoye handa okora koite para kuchanga utara no kogoro chimwaye ituke imo nyasaye unakuru kunyasaye tumsifu Yesu Kristo nyasaye unakuru kunyasaye oyo masebalia omongiro ya kama na kurwara saa sita chiabo tuko tumsifu Yesu Kristo akarwara saa ngapi saa sita chiabo tuko nande kaliyo ndako mnyakoje bwe chirani ndio kwamba yetuke na ile anakuchialia somo ndio kwa tina oyo ulibakara te bitina ne akaminyo ngabo chia soja echi sasa na chiabo tuko oyo kuminyo kwa chio abayikaro oyo kwa mante kesie ati gora omongi naona ati kwali ati tumongi le gari nyakitabile gari yao egari nyaro moroje ebrana nakati nyetwete amatobe ni gare nakiro jumuntu ibona ko chakokora akamana komotebira hono kuna mwasaye that man alenge omuntu omuya mono akamana kotebaira hono kuna mwasaye para mukabete ni na uko chanjira hono mbona nasiwe sengo etelie gari yane wochaka anganja baraisi ngokobe useko bo murweyo yo kuchigitari mwango akamana kobatebira hono tikambi yoke ngenda bakaralia ali senga kachetega ali akaimuka agachaka kutare pare ko sasa wachapo tuku anda ngabali ro wali
lakini akatagutara sasa wajya butuko uchikolije ndokike uchikolije gani sasa wajya butuko agatara achikolije pikipiki ya tikodereni umuntu amakumubega kitokira agaenda ainote ndabutuko sasa wajya butuko ara ari note ne to wote ne yani abantu bo boyeka bakaranga ti ndose botelena abana nyo umuntu yo kutukidna omae tege ta kore agatara kora agaikoro sana ya butuko agachakane gari kuruororo hando yugo tene gari mara agatenera agayitigere para anda agachaka gutira kuchabuye ono kagutira ikire buye naende bali bakamana kuchaka kubwatu umuntu oliye yani mwaka mumungiro byo wale bagachaka kwambana nebule kwete bakona gotereria bakona kutiribuka bakumwikira galia bakumubeke gari bagachaka mbio egali kumnya kuchinya gitari kubabu ikanya gitari ali akabekwa ali emergency wangu gango ibao kumubeke ganda yoro amana batari gwaiga sorry Paul onyandi kimwachaiga 10 minutes chia etire tangantwa monyu murweiro ino tumsikie Yesu Kristo tangantwa konyamo umurweiro ino lakini bona sengenje chiza mwanyo ruwa okure injiro chike kiro mongina we para abandi bakatabe kiro mongina ambaye ende amwamo nibero baliboyo kaje tori yebi musiyele mo wona ti ayewe muriye jamo bobwa tukole damwa mwe mudigeri amata ka tukwa tuke damwa mwe ande mata tikeri tebyo mote ya pareki aba tukeri tebyo aba ntumba bamenye tasubu gimubo be bamenye tasubu mabwenda amwamo bamenye to uri mabweli bero oko renyare bo unchukire osirige tugete ayeno boroi kwete oko renyare bo akachiri nyumba ye permanent hali bapi edigiti yangu hapa wako raia wako nyagitari manyanga na hilo kwa nyagitari kwa kunyuranga nyasaye nyalebe nyumba ya achire ngo ando kama kwa deruma yani kwa mana kwa jegeli kwa nje deo kwa jegeli kwa wewe yani bona wote wako tukenda ngamu hiyo oroje kama nyamu that is why kwa yore banta bangi baruarete banta bangi babwati pressure banta bangi babwati sukari banta bangi ba ebito bibachandete batwali kama magonjwa mbalimbali kwa sababu yechi okwigwinda mwamu ibero ebintu biraso mabwaito ebiko gara tutali kuitirania na bigima tutanyale kwa bantu banyasa Bwana asifiwe natiare kuba biya enchabo naye tunchorerie tubwato kikuwaso tubwatete toba bantu abantu tomasemere tinyasaye ekiagera omonene ogosemeri gwaito ekara tomasemere tinyasaye omonene ogosemeri gwaito tonse muchasare amya monere nigo tokuba kuno omote orasi ochembarabare ngana onyine nguragura necha in fact omoto nigo kwandira koba korereta nabo kwandira koba omote ngana nonyine tekime chano ekero tunaseme chano ekero tunaimase Kristo ne nyasaye nabo tugwireme chaneli 1 2 3 mara moja wakura emechaneli yae asoko somo waito wakabere twanyane kuiwa Kristo ako tuworokia igoro yeli tukulia mwaeli nasiri tukelio mwaelio nigago tuworokia bintu biko kwati waradile terogo noyo ngekaranserete tuamanyire korora abantu abakure abanene n'abake baisaraanse batenende bosiwe kero kujya kero kontaka ngambi okole nana muno gukora kwabo kwarenge igomba abantu abanene ngokubale baba abana abake ngokubale baba abantu bari gatwa ngokubale baba abantu abanetu
bakagambibwa kera omuntu okolengana n'okukora kuwa yebuna kuwa lenge